ana kika moru ka so datugu mori jugu ko ni Allahu akbar ka so datugu ka koloni fillaw to ye Allahu akbar do Allah subhanahu wa ta'ala ka so ba kono iyere ka sonyo kono na ye kika astaghfirullah fo hakete mina mashallah wa yumdidukum bi amwalin kaba ujidin na folola wa banina ni den ay kate daw fana ma wayaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara John baby ninna ko foro babi boloka ko mandiye aka fobi ko bado be ko e karsatai foro bado be bi o e karsatai amma shiso ere soro folo ka do kono kuma be foro ma fona ala hinena mogomina wani bela jele ka be soro ala ya fama delila ni kuma in bela jele be bo fe min konna la ote zikru ewa nga zikru nyuma ko do de ni e qur'an aya de minya yira anaka fo kwanga ala togo fo ka chaya keren ne ala aya fama deli togo Islama muso ambala muso bora sanka kuma ala kelebantiya kan ala kelebantiya tunune be an bolo bi ka anyeshi moru ni somaw ni domaw ka soudema gele ya mana mogo min soro bana mana min soro dengo kele ya mana min soro garjega sira mana min soro koni fitini atayira alala wakati koron kama kisa kunguruni flabe mbolo asafurlai kan kisa kunguruni flami wakati janko tede sisa atigila mogo masaka tu kono uya fo seben kala uya sebe ka chari ni yambal make do ya e furuke aka furu konna na ko ale na muso mena uma den soro u dona dogotoro soula intérieur and extérieur dugu kono ani dugu ko kan uma den soro dogotoro bela jelenya ira ka fo ko uyu teste ka laja uya e ka fo ko dentu uti se ka den soro chukoshila ko dona fede sa ulu sigile chere be ka la kali kale sigile aya radio do capte atara beni karamgo bado ya be ka kuma astaghfirullah nafaka ale tara fa muso e ko karisa anye fura chama ke sa sante ala ka fura infana to fana ese o fura de ese li senfe ulu na astaghfirullah ko ni ka uda kono gese su uba fa astaghfirullah tle uba fa astaghfirullah uli la uba fa astaghfirullah ni muso bita sugula be segi che bita sugula be segi ulu ko ni astaghfirullah ku da kono gese ko mateme kalo kelen ka muso la jora den fola la o kera che utlala ka continue tuguni den flana soro la o kera che u continue na tuguni den sabana soro o kera che u era ko kanga astaghfirullah la jo folo den sabai ango lamoni damne uyu tola demso nege na dula ko kanga astaghfirullah yelema ka ngania ke demso ko anga demso do fana soro o ngania kele ala ya sabatu ye ko fana den nani na nge muso e ka fara den nu ko wera de be ka la kali kunu ko tere bi ko de do o kisa flana fana mi e kisa surumani e ka fara kan o yambal make do fana ya ko ale ku e fantan ko nga ko do fara la ale ka fantan kan ni ngalon dali e ale la ka ale mine ka ta ale datugu ngalon do la ko sangele kaso nga kabra ale dona kaso kono ale ba do ko ngalon dara ale la ale yike astaghfirullah de kan shuta bo ada kono tleta bo ada kono ko ale ka kaso yelemana ka ke tle bi shekini wolovlay wale bolen ko kaso la mo nyuma ndo ya ale kibariya me ku bagara chema ka datugu ala ya labo o fana na wabi sabata ka dale makaka ere demeni oy ko mateme wa doni ka tlala kana wabi saba wore faraka ale ba do ko ni be ala ya fama delimi ale yinye shama ko ni be of samantia doy ola nebe nyere ladi ka Suna TV savana laje baga kelengelen bela jelen ladi a chema na musoma geleya munun banka ngana ta rojande astaghfirullah ta ikana bla fieu geleya min bi ka ika nganiani o ika sigi ka ala laje ala te kuma ka ere soso de no keramba ya nga hamu anga geleyo Allah subhanahu wa ta'ala be boda di amma a kelengelen bela jelena na min makika nyini fen e ba sura ya fale fen wore la min ka fsaka te me ka nyini fen ka imagine ya wal malahara ola mbayi na ala fe ala kan ke ala wele baka nyuma ndowye ala kan kishi zikru ma munu ni kuntula jutula munu banga dine chen ambolo me dalu jelembe munu na fo ko haketa la fo ka ti senge isego beke ki dama ka shi alala kana ta ala ka jonshi segere ala bi boda ki aqul ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.